بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مو إسلام جدي ربان إن شاء الله نحن نجب لدى لنسوم بنتا باسراي نحن نميرين ربهين نحن كتاب أهل السنة وسطية أهل السنة بين الفرق جنكا بميرين لقمون جمان دنهاي تها طريقة بتيسة ركا كجمهور به الأشاعرة تأتون تنن الدليل دال ترمتر نخنون كوبي القرآن نن سنة ربا نبي صلى الله عليه وسلم تا كجمهور ربا كي دوي مرج يك دنهاي تها كجمهور ربا كي كي بوكي تتويوك بسنجي دلالو سراب تنن أكال ربا بوكي يا هاي بسنجي دلالو أكال ربا بوكي من تتويوك بانتي كي ترو تأويل كي ترو تفكا تأويل تفو يان مج أوي ساج رينو أوي أكال ربا كي تتويوك بانتي. Yeah. Chính cái vấn đề ha đã phụ kê bàn cái hạt ha taqdimul aql ala an-naql. Vấn đề chủng này cứ al-asha'irah phụ kê bàn yok akal da mun dalal. Yeah. Chính cái vấn đề. Chính cái đang ta ahli sunnah wal jamaah đã trầm trâu cứ dương yok dalal, yok akal របស់ dương da tam nung dalal. دارتنا دلل مقدال هاي كي ين تروتي يوك أكال ربا ين اي تام نو دلل اي تام نو باتا نو تو باي جي رنو جي رن دا ين كت من دال ين تتو يوك من بان ري كو جنا قدال اي تا وي رنو جي هاتا مين دلل جي لئ سابت صحيح ترم ترو كي ين تروتي تتو يوك bà tôi bày chỉ akal bà dương từ tôi dọc mang được cầm mình tôi bán cứ dương từ tay dọc akal bà dương ở đa tam đà lần anh nói ahli sunnah thứ một chứ mà ri al ashaira min al ahli bid'a cứ phụ kế dọc đà lần luôn bên này dọc akal đa môn đà lần nhá khi dọc ca kịch rồi bà phụ kế luôn mun dalal ya jani ki je masalah dal mien ka khwai yobor rovieng ulama knong knong ka ta ka ahang robah al asha'irah tha ki ki je ahli sunnah nu ta tram trau dari te ya ya injeng panha ni hai ki je panha muoy da mien ka khwai yobor rovieng ulama ahli sunnah تجبوه كا أهان ربه الأشائرة تاكي كيجي أهل السنة والجماعة كبنتا بيجي غلي كمو مسألة ني كي بانيها ترانتا بوكي بان يوك أكال دامون دلل نعم كان دو علماء بان مجيئتها إذا كان العقل هو المقدم في كل شيء ما الفائدة من بعثة الرسول chắc bản thân thì dương ai do akal rồi bao dương đa môn đà lần đa môn phò tàng chân ta ca chặt tăng rasul một luôn miền bây giờ ấy ta ca chặt tăng rồi bao Allah subhanahu wa taala nữ bản đà rasul một luôn ban bây giờ ấy miền phải đây bởi dương ai do akal rồi bao dương lúc bài chay khó khăn đường tư đời mình bảy trăm tư ca đà lần Dusunah pemuka Islam cipti kerubahan. Ia dengan kata, ada hadis sunnah Rabbah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
dương mình ai đừng tam được gì à cao bao dương tam mà giang nụ tê cứ từ cả đại lần từ cả phó tàng thấy được biết được phó tàng một đó cứ dương dốt à cao bao dương tam ở tam từ năng phó tàng luôn nào chân đôi giờ أبو مظفر السمعاني قال واعلم أن فصل ما بيننا وبين المبتدع هو مسألة العقل. جاء قال ها بيب خوف لايك ني رفين جن أهل السنة هاي نن أهل بدعة نو كي بانيها أكال لنا جن دانا هاي يوك أكال دا من دلل كي خوف فإنهم أسسوا دينهم على المعقول وجعلوا الاتباع والمأثور تبعا للمعقول. جن أهل البدعة بوكي بان يوك أكال بوكي يعني بوكي بان يوك أكال بوكي دا من دلل يعني نكي جيبانيا. أما أهل السنة قالوا الأصل في الدين الاتباع. يا. من جاءتها. رأى أهل السنة بوكي بان جايتها. رين أوغمار بوهي. كي أسال بوهي كي ين تروتاي. أنا واتام أواي دا مين نخنون سنة. دا مين دا مين نخنون دلل. هاي العقول تبع. أكال بنيانيين بوهي نو. كي جوتو. ឲ្យ តាម ទៅ នឹង តលិល មាន ន័យ ថា យើង យក អកល របស់ យើង នេះ ដើម្បី យក មក ឲ្យ ដើរ តាម តលិល គុំ ឲ្យ យក គុំ ឲ្យ អកល របស់ យើង ដើរ មុន តលិល សោះ ولو كان أساس الدين على المعقول لاستغنى الخلق عن الوحي وعن الأنبياء صلوات الله عليهم ولا بطل معنى الأمر والنهو ولا قال من شاء ما شاء يا انجن امام السمعاني قد ما جاء ثا بسن جي يهنا كره ني سسنا របស់ យើង مول ឋាន របស់ ني سسنا របស់ យើង នឹង ពឹង ផ្អែក ទៅ លើ អកល តែ ម្យ៉ាង នេះ ដោយ អត់ មាន ចាំ បាច់ យ៉ាង នេះ ត្រូវ ការ វ៉ាហី អំពី អល់ឡោះ សុបហានាហូ វ៉ាតាឡា ដោយ មិន បាច់ ចាំ ត្រូវ ការ រ៉ាសូល មក ដើម្បី ដឹក នាំ ដើម្បី ប្រាប់ ថា នេះ ល្អ ឬ អាក្រក់ អញ្ចឹង មាន ន័យ ថា វា បតល មាន ន័យ ត្រូវ ខូច ទាំង អស់ ណា នៅ បទ បញ្ជា របស់ អល់ឡោះ សុបហានាហូ វ៉ាតាឡា និង ការ ហាម 5 របស់ អល់ឡោះ សុបហានាហូ វ៉ាតាឡា ហើយ នឹង មនុស្ស លោក នឹង គឺ ម្នាក់ ម្នាក់ នឹង និយាយ អ្វី ដែល គេ ចង់ ណា ថា អ្វី សាច់ ចិត្ត ដោយ សារ វា ពឹង ផ្អែក ទៅ លើ អកល អញ្ចឹង យើង មិន អាច និយាយ អ្វី ទៅ តាម តែ ចិត្ត ចង់ ការ នឹក ឃើញ របស់ យើង បាន ទេ ណា ដូច ជា អ៊ីម៉ាម សាឡាហ្វ គាត់ បាន បញ្ជាក់ ថា អ្នក ណា ហើយ គុល មុដ្ឌិន ថា សុន្នះ យាជីប អាន យូតាលិប បិទ្ធារីល បិមា យ៉ាកូលហ៊ ត្រូវ ទៅ ទៀម ទា នៅ អ្វី ដែល គាត់ អះអាង bà quạt pha tha masala hoài mũi khi từ tìm tia ở quạt nòm mọ nơi nơi đà lạt là phật tàng nòm mọ bà sân có miền phật tàng khi từ tuổi gió hay bà ọt thế khi tràn trâu anh nâng khi miền tập năng đôi khi này bộ môn Islam chỉ thị của Quran nó không dùng nhé cái lần xôm được dọc nơi mawqif tệ toàn tân năng kia hàn thái cô dùm hò rồi bà ulama ahli sunnah ចំពោះ ការ ដាវ៉ា ការ អះអាង ឬ ក៏ អួតអាង ឬ ក៏ គេ ហៅ ថា ដាវ៉ា របស់ អាសាអ៊ីរ៉ាហ ថា ពិត ប្រកប ណាស់ ក្រុម របស់ គេ គឺ ជា ក្រុម ស្ថិត នៅ លើ អាហ្លុស សុន្នាហ ស្ថិត នៅ លើ ក្រុម តែ មួយ គត់ ដែល ក្រុម ដែល ជោគ ជ័យ ដែល នប៊ី សល្លល្លោហ៊ូ អាឡៃហ៊ី វ៉ាសាឡាម បាន ប្រាប់ ក្នុង ហាឌីស អលអ៊ីហ្វទីរ៉ាក ហាឌីស ដែល បាន hadith bạch bạc anh hadith này bạch nhạy để ủng hộ rõ quả năng chẳng rõ đoàn công như mùi nó không chùm nóng chất sở bày công đại nà vi sàn lo anh xem tha châu nó rụ lực lên cho mùi nó chẳng công như mùi nó mùi tay tại ảnh án tha công rồi bọc luôn cứ chỉ công là chụp chay mùi nó hài chẳng được
إمام النصر بو السجزي قد بان من تأهدها فكل مدع للسنة يجب أن يطالب بالنقل الصحيح بما يقوله من كي جي سمدير ربح على السنة قدها رورو نأدال أهان تاكلون ستتنا لو سنة ستتنا لو كاب بطن كي تيم تي ترو أي قوات يو دلال مو من آج تا تا نيجي تا موات بان تي ترو تا مين دلال bà sinh những con miền đại lớn khi từ từ gió bọn anh tới khi tới tới chàng chàng cháu tập bản năng họ chẳng hay ban miền ca khoa dự báo rồi viên ahle sunna ulama ahle sunna trong bộ ca ahang rồi bọn asha era tha bộ kia kia chỉ anh là hôm ahle sunna miền ca khoa dự báo kia tới chỉ tràn trước đấy hai đại khách các bạn bài chạy farqa bay بعضهم بعض أهل العلم بين متقدميهم ومتأخريهم فعد المتقدمين منهم أقرب إلى أهل الحديث والسنة والمتأخرين أقرب إلى الجهمية والمعتزلة يعني جن قدرتها علماء أهل السنة من بيجاي الأشائرة جمنون من علماء السلف الأشائرة ننك بوكي khác, yani, cứ nói là mazhab ahli sunnah, nên như là chất bẩm hot tàu căn ahli hadith nên sunnah mình là bộ kia kia, bộ đại thất nói là mía kia là bộ ahli hadith nên ahli sunnah chất mình tên như là ha, đại sao bộ kia bán yuthbituna lillahi sifat al-ulu wal-istiwa al-arsh, đại sao miền ulama يعني سلف أشائرة أشائرة جمنون منو كي بوكي إثبات تطول سقوال نو صفات رب الله سبحانه وتعالى دوك صفات العلو صفات كبونك بوه نن صفات الاستواء نلو عرش صفات الله سبحانه وتعالى نلو عرش كما يثبتون صفات الخبرية كدوك بوكي ban tu tul isbat na sifat dal Allah subhanahu wa ban prab na khnong kopi al-Quran na no khnong hadis robah Nabi sallallahu alaihi wasallam ampi sifat muk kal wajhi wal jadain sifat dai teng pi robah Allah subhanahu wa taala nang sifat sain-sain tiet je pun kita tu sekual kana dal mutaakhiri al asyairah yuawilun ka pantai qur'an tha al asyairah jumnon krai bộ kia bán tạo về đấy này. Tạo về sifat al-khabariya mùi chùm nuôn tạo về nữ sifat Allah subhanahu wa ta'ala đại Allah bán prap chia đồng nâng thà nước kia chia sifat của Allah subhanahu wa ta'ala sifat mốc, sifat đây listiwa đời xa bộ kia chi viên ông pika priệp thiếp hay nâng akal mình là cả kết bỏ cái mình ai từ tôi dọc bàn chẳng bộ cái dọc rương từng ổn tôi chỉ tạo về tôi chỉ đáy phải tôi chỉ ẩm nay tôi chỉ cục kron tôi chỉ ấy từ mình chẳng mình là một tờ khế đi là xa ý rõ bộ cái sớp chìm mùi nâng aqidah rabah al-mu'tazilah wal-jahmiyah fi kathirim min aqwalihim مخالفين بذلك أئمة السلف من أهل السنة نعم نجم متأخري نجم نوان كراي ربع الأشائرة بوكي في أجران كي تتويوك أن عقيدة كو جم نوان ربع المعتزلة هنن الجهمية نخنون في أزم داي ربع بوكي جران داي تتوي أمبي مذهب أئمة السلف علماء السلف أمبي أهل السنة hay có tôi ông pi salaf rba asyairah dah nah cuma ni asyairah salaf rba buki kan tentu sekolah sifat al ulu al istiwa al sifat khabariyah al wajh wal yadain ya nanti kalau ada ulama mujumdun kuat amin ka baijai tha asyairah samaimun ulama salaf al asyairah buki akrab
إلى أهل الحديث والسنة، أهل الحديث والسنة، كنعدائل المتأخرين أقرب إلى الجهمية والمعتزلة. أشائر جمدان كراوي كي بوكي تجمني تها تجد جهمية نمعتزلة مني تها بوكي دا ميكي ربا أهل الكلام كرم تسنع يوك كهذا أقل يوك كان كت ربا بوكي نكي ទស្សនៈរបស់ពួកគេខ្លាំងជាងដាលលខ្លាំងជាងផតានទៀតអញ្ចឹងហើយបានពួកគេចាត់ទុកថាអាកលគឺដើមមុនដាលលអាកលគេទទួលយកបានបានទទួលយកបើអាកលមិនទទួលយកបានទេហើយរឿងនោះអាចតវេលបានគឺទៅតែតវេលបើតវេលមិនបានគឺច្រាំងចោលណាដូចជាស៊ីហ្វាត់ដែលយើងបានដឹងអំបញ្ញមិញនៅតកតនឹងស៊ីហ្វាត់របស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាដូចជាសិផាតអល់ឡោះសម្លាហាឌីសនៅក្នុងសហីហ៍ដែលត្រឹមត្រូវបានរាយការអំពីណាប៊ីថាអល់ឡោះតាឡាចុះមកមេឃឌុនយ៉ានៅមួយភាគ3នៃនយមអញ្ចឹងពួកគេកន្លែងនេះគឺទទួលស្គាល់ថាហាឌីសនោះសហីហ៍ត្រឹមត្រូវរាយការអំពីណាប៊ីសម្លាថាអញ្ចឹងមែនក៏ប៉ុន្តែពួកគេអាកលការគិតរបស់ពួកគេថាมันអាចទៅរួចទេឃើញទេអល់ឡោះមិនចុះទេអញ្ចឹងគេតវេឡៃហ្នឹងថាចោះកន្លែងនេះមិនមែនអល់ឡោះទ្រង់អល់ឡោះជាអ្នកចោះនោះទេណាអញ្ចឹងពួកគេតវេលតាអល់ឡោះចោះកន្លែងនេះគឺចោះរ៉ះម៉ាត់ចោះកៅក្តីអនិច្ចស្រឡាញ់របស់អល់ឡោះចោះរ៉ះម៉ាត់អល់ឡោះឬក៏អល់ឡោះតាឡាបញ្ចោះមឡាអ៊ីកាត់ចេះមួយចេះមួយអញ្ចឹងគេថាថានេះគឺជាការតវេលរបស់ពួកគេដោយសារតែអាកលរបស់ពួកគេទទួលយកបានបើទោះបីជាដលលនោះអសាបិតអសហីដែលត្រឹមត្រូវនៅពីសម្បត្តិសាឡាមក៏ពិតមែនក៏ប៉ុន្តែគាត់ថាវាអត់ស៊ីនឹងកម្មគឺគេយកអាកាលរបស់គេទៅគិតរឿងកៃហ្វីយ៉ាត់ថាអល់ឡោះតាឡាម្ចាស់មហាធំហើយមេឃទូចអញ្ចឹងអល់ឡោះចោះមកអញ្ចឹងមិនកើតណានេះมันអាចទៅរួចទេអញ្ចឹងអល់ឡោះចោះកន្លែងនេះមិនមែនអល់ឡោះចោះទេគឺយើងតវេនត្រូវថារ៉ាហ្មាត់ជាអ្នកចោះឬក៏អល់ឡោះទៅបញ្ជាមឡាអ៊ីកាត់ឲ្យចោះណាអានឹងនេះគឺជាបញ្ហាដែលពួកគេយកអាកលរបស់គេមកដើរមុនដលលយ៉ាអាហ្នឹងគឺគាត់ថាលឹងគាត់ថាលើកឧទាហរណ៍មួយដើម្បីឲ្យបងប្អូនយល់ថាអលអាសាអ៊ីរ៉ាពួកគេបញ្ហាត្រង់ចំណុចនេះគឺពួកគេយកមសអាឡាអលអកលមសអាឡាអាកលនេះដើរមុនដលលឬក៏យកមសអាឡាតាវីលនៅក្នុងរឿងអាកីដាដោយសារតែពួកគេទទួលយកនៅមនោគមវិជ្ជាពីអាហ្លីបិដាមានអលមុតាហ្សាមុតាហ្សាឡានិងអលជាហ្មីយ៉ាដែលប្រជាអំពីមាគីអាហ្លុសុនណាវលជាម៉ាណារីឯយើងដឹងហើយថាអាហ្លុសុនណាទីវលជាម៉ាគឺយើងទទួលស្គាល់នៅអ្វីដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាជាម្ចាស់បានប្រាប់មកនៅក្នុងគម្ពីរអល់កូរ៉ានអំពីបណ្ដាដំណឹងស៊ីហ្វាត់ស៊ីហ្វាត់របស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាអំពីដំណឹងជាច្រើនទៀតដែលអល់ឡោះសម្បល់បានប្រាប់នៅក្នុងគម្ពីរកូរ៉ានយើងត្រូវជឿដល់យើងអត់មានយកអាកាលរបស់យើងទៅដេញដោលនៅក្នុងបញ្ហានោះទេព្រោះថាយើងគិតមិនដល់ទេហើយយើងមិនប្រៀបធៀបអល់ឡោះស៊ុបហានាវតាឡាជាមួយនឹងមក្លោកទេហើយអ្វីដែលជាសិផាតរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាវតាឡាគឺមិនដូចមក្លោកទេណាអានោះយើងដឹងអាលីសុនណាទីវ៉ាជាម៉ាយើងអត់កែប្រែនៅតាមរយៈនីតវេលឲ្យខុសពីអត្ថន័យដើមរបស់វាទេអញ្ចឹងអាលីសុនណាទីវលជាម៉ាទទួលស្គាល់អ្វីដែលអល់ឡោះស៊ុបហានវលបានប្រាប់មកនៅក្នុងគម្ពីរកូរ៉ានហើយនឹងអ្វីដែលរ៉ាស៊ូលឡោះសល្លោះអ៊ីសឡាមបានបញ្ជាក់នៅក្នុងហាឌីសដែលត្រឹមត្រូវដែលសាហេះគឺយើងទទួលយកដោយអត់មានយកអាកាលរបស់យើងទៅដេញដោលហើយបើស៊ីនឹងអាកាលទទួលយកបើមិនស៊ីនឹងអាកាលទេច្រើនចោលគឺមិនមែនទេអាលីសុនណាទីវលជាម៉ាស់គឺត្រូវតែទទួលយកដូច្នេះមុននេះគឺអ្វីលីសិនមិនចង់បញ្ជាក់ខ្លះតកតងទៅនឹងភាពខុសផ្លាច់នេះរវាងអាលីសុនណាហើយនឹងអាលីបិដាទៅលើmasalah sifat rabb Allah subhanahu wa ta'ala.
chúng dân lấy mà mơ là موقف علماء أهل السنة من دعوة على شائرة أنهم من أنهم أهل السنة هني كإلما من جاء منها بتتبع كلام أهل العلم من علماء أهل السنة نجد أقوالهم في ذلك متفاوتة ما بين متشدد كما ينقل لهم في أسم داير ربا علماء تأتون تنقى أهان ربا أشائره تاكي كي أهل السنة هني ينقل لهم miền này là nó cứ cái hạt hà trôi về miền này trôi về phụ kế bàn đọ áp hay cái sét cái hạt hà thà rha sơn niệm ahli sunnah nó chân bị ashay ra từng sòng anh nó cứ shadi về đây về trôi về hay khala này là nó có ta sa hồn miền này thà prahe về đây miền này thà chặt tục thà ashay ra miền ahli sunnah anh ấy وبين متساهل يعدهم من أهل السنة đời xa nhà khác còn miền cạn phê phải hai khăng đời chặt tụt thà ahli sunnah ashay rock cứ chỉ ahli sunnah đời xa tại cả yêu khơi rồi bỏ qua thà mau kịp cuộc dùng ho rồi bỏ ashay rock ní cứ trau tràn phi bản định masail tẹt tôn năng etiquette tẹt tôn tôn năng cuộc dùng nơi al iman năng al iman tẹt tôn tôn năng riêng ra một ngày kiamat tiếp tục tôi nâng cao tôi tu school Abu Bakar nâng Omar Usman Ali chỉ Khalifa bên top đi chỉ nét đặc nom bên top đi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sắp tới anh chứng bị buộc phụ kí tôi tu school nơi riêng của nó chứng phụ kí thật nó không ahli sunnati wal jamaah dạ các bạn thấy ngày này tôi xong lược dọn nơi việc sầm đây rồi vợ vui lắm ạ mùi chùm nuốn để quạt bàn bay chai đầu dự được thỏa là dự được thỏa toàn lại nít quạt hà ahli trở tâm biên cả bay chai toàn thà Asha Iroh được chia Sheikh دكتور صالح بن الفوزان حفظه الله قد ما بنجأتها نعم هم يعني الأشاعرة من أهل السنة والجماعة في بقية أبواب الإيمان والعقيدة التي لم يخالفوهم فيها كبنت وليسوا منهم في باب الصفات وما خالفوا فيه لاختلاف مذهب الفريقين في ذلك يعني فضيلة الشيخ صالح بن الفوزان قد ما مجيئتها أشائرة كيجي أهل السنة والجماعة نخنن باب الإيمان هاي نن باب العقيدة كابن تا تأتون تنن باب الأسماء والصفات كي بوكي من ستت نخنن منهج ربا أهل السنة دي بيبروه باب صفات ربا الله سبحانه وتعالى بوكي تأويل صفات داي صفات نزول كاكين جبو الله سبحانه وتعالى صفات خبرية كي بوكي تأويل انجن ترانج جمعي ني كي قد باين جاي فرانتا أشائرة نخنون باب دا تيتيت نخنون باب العبادة mùi chùm nuôn cả tụ tu school Abu Bakar nâng Omar chìa nạc đất nông một tòa quên một tòa bì Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam chẳng phụ kì kì chìa sát nô lơ mì kì ahli sunnah có bản thân lực lên tà bạp al-sifat tệ tôn nông bạp sifat ní kì phụ kì bàn ạtikat tùy ahli sunnah trong bạp ní chẳng quả quản thật hạ bài chai trang cái này tới phần đằng đây nha âm mà ulama mu chum nun tiếp được chưa Sheikh Abdul Aziz bin Baz matta Allah bi hayati quật ban tha quật ban chlai tha an ta'wil li ba'd as-sifat la yukhrij al-muslim
عن جماعة أهل السنة. نعم. جن قد بان من جاتها ببقرنا كا تأويل نل بنا صفات رب الله سبحانه وتعالى نوكا من مين mình này thật từ bình chính mình nhà Islam từ chính từ tệ đó một quạt chính em bị anh lịch sử nào đây mình có mình tới đây nha nha chứ mình này thà là sợ ai đó và tam xong đây rồi bảo ulama mua chấm nún cứ còn miền ca thằng khai nha bài chơi dòng chữ từ thó còn mình ao một ta à sợ ai đó cứ thật nó là mì kia ahli sunnah jamaah tiang serang nanti desa dari buku di masalah ta'wil dan sifat rupa Allah subhanahu wa ta'ala dan betul umpi manhaj miki rupa as-salaf ya yang terutamakan ya hal ta benci tapi ada yang ini ta asyairah ahli sunnah hai terlalu benci ta lực lên tay khnong bab al-asma wa sifat ki puk ki man men chi ahli sunnah te anang ke trou ta mien ka ta qayyid qayyid men ne tha trou ta banchea kai nang da ya che ni ki chi awai dal ulama kot ban ban chai trong chmoch ni ya anche do chi mechah kitab để quạt bàn về hạ thả quân là gì à rõ thì có cả về hạ thả lùm yên rồi bỏ quạt tệ tôn tôn năng mất à lãnh đi quạt hả quân là gì à mi lùi lây hi anh là yu con là xa ý rõ mình là xin là in là bị tay nè dạ nhưng quạt nè xa rào chiêu mình chắc người ta đã lần lực dụng mà bỏ xa rãi đi quạt mình chạy thá riêng mình trời này dây thá anh là xa ý rõ cứ chạy ahli sunnah lực lên ta mình chạy chẳng ưu thọ thá hôm amin ahli sunnah anh xa ý rõ cứ chạy ahli sunnah nó không bớp chạy mùi bớp tụ sqal sahabah tụ sqal al-imamah hay nâng rương as-sam'iyyat rừng tẹo tông tôn năng azab kubur rừng syurga năng narka rừng tăng ổn năng cứ bạn miền khoai dù bảo thể tế mình thả sha'irah cứ wafaqu ahli sunnah fi abwab as-sahabah wa imamah wa ba'd as-samiyyat ya chẳng là sha'irah thì thật nó là mì kia sraab chú mùi năng ahli sunnah của jama'ah tẹo tông tôn năng ka tu tu skol Abu Bakar năng Umar hay năng Usman Ali cứ chỉ Khalifa tam lập nắp đầm đôi nó không cả bẩn to vinh đức nó bẩn to bia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nhớ nè chính cứ phụ cái thật nó lớn ahlu sunnati wa jamaah nó không bẩn nè hay năng cả tu tu school cả sờ lanh tới chấm phu bẩn nà sabar bia Rasulullah sallam hay phụ cái mình chế permat tu jumpuh benda sabar bah Rasulullah sallam do je krom syiah dal da cak ceng yang pi ahli sunnah nute injak puke no krom bab ni ki je bab ki je bab dal wafaqu ahli sunnah ha hai nang reung azab kubur dang syurga dang reung neraka reung ai tu han ki asy'irah terang lain ni ki puke serap jumun ahli sunnah wa jamaah ceng leuk lain ta perkara bid'ah mui jumnuan dan buk keiman mencul tu khanong rung ibadat hai neng bab ta'wil hai neng bab yok akal damun dalal tak pandang te kena dal abwab seng-seng tit ke buk ke wafaku ahli sunnah tu khanong rung ni jeng syekh khabar mencik tha awai dekot yul khuyeng tha trâu ta bình chuyện chẳng nó biết đại dương thả là sao vậy đó sách là lưu ahli sunnah nó không bợp cho mùi cho mùi rồi ai bợp ní mình bên ahli sunnah đấy có bài trả ở phía ahli sunnah có bình chuyện tập năng nhớ vì anh nana iza atlaqna al qal bi annahum min ahli sunnah iltabas al am wa zanna man la diraya lahum bi halihim
أنهم على مذهب أهل السنة والسلف في كل خصال السنة والواقع أنهم ليسوا كذلك إن كنت هذا زني جيني جيتا أهل الأشاعرة كوجة أهل السنة دا أمين كا باين جاي تن سرون جن جن فو أي نيا دا الأد جول دا أمين جمنا هدن قد جول تا إن جن أشاعرة كوجة ستات نو لو أهل السنة تي دا بود بقات تن سرون جن خنا دا الأشاعرة بوكي من بان ستات نو لو مي كي أهل السنة دا ترم ترى تن سرون تي ومين باب خلا كي بوكي توي بي أهل السنة هنچن ترى تمين كا بجاء كم أي هنچن دا بي كم أي مين كا يول جلام ين ترى تمين جاء نو خنون باب دو لين ما بجاء مين هنچن دو يون بندن هاي تان نو خنون باب اعتقاد مو جمنون ريكو باب صفات مو جمنون كي بو كي توي أم بي أهل السنة تي يول جماعة هنچن ترى تمين كا باين جاي هنچن كي جي أوي دايل macam kita kuat kata ni kerja awal dah kata benci kah benci atau kuat dah jadi tua jeng kuat benci dia tak bersen jeng pak di saya tak asyik roh menmen je ahli sunnah tiwal jamaah yang serong anang kui aji di tua ya jeng kau pun bentar dah pihro asyik roh tu jeng ban benci jeng ban dengan tak nok nong bab masail mujum nun kiki serap cumui neng ahli sunnah ya ya, jeng terdemikian kah benci, ya. Hai bayi yang tak start nolak ahli sunnah wal jamaah yang serong, kau antara dah dari sah, mien bab mujum nun, rung mujum nun buki preca ampi ahli sunnah wal jamaah, ya. Jeng kau dah syekh mecah kita kau bani jeda. Walladhi amilu ilaihi an la yuqal al asyairah min ahli sunnah illa biqaid. Jadi kunci awal dari kuat sengkap bentuk pikat bantu lelang dari bantah terus dari roboh ulama maqif kujumhor roboh ulama ahli sunnah minyaklah ko cerul pik pak risad asyairah ceng ampi ahli sunnah wal jamaah hai minyaklah ko mencul asyairah atau konon mazhab ahli sunnah wal jamaah yang serong, hai tur lung pe, ya. Jadi, nong niem yang jin Islam kujing terutai bang hai nu jitu thok, ya. Menita, bentuk piye man seksa nong serau ceriu yang put perkot, kujing terutai menika bayi cai padal nu jitu thok, ter jumpu menu grup kening, juga krom. Ni mui mui dah ang tha kisah nol perkara way mui kui yang terukah tiem tia potang ya bahasan cimen dalal yang potang kui datu yok hai bahasan cimen men dalal yang potang tu yang dalam tha kiki cina dan hut ke họ ang dah cimen potang ya jeng kau dalam cang mencek dah lihat kena sengkap kui doj macam kita kau bawa mencek banyak minh tha dương mình tại sai thà asyairah mình men chỉ ahli sunnah tiếng sống hai con mình men thà con chỉ ahli sunnah tiếng sống này mình thà tâu từ miền cá cầm nót đường bài trái thà bơm khla khi con thất nửa lời ahli sunnah sợ chưa mui đang ahli sunnah khả năng đại miền bơm mui chấm nuôn để tôn đồng sifat của Allah subhanahu wa taala khi phụ pi tôi ông pi mazhab ahli sunnah hai phụ kia do masalah al-aqal dah mundalal anang kici panjaha dah puki prehca ampi mazhab as-salaf dah senang semerat mirin bah yang ngajit lagi langsung mencap tapi insyaAllah boleh kerai ke langsung mencik bantahan tit insyaAllah sanjir nombian akah insyaAllah haza wabillah taufiq wal hidayah wassalamualaikum ورحمة الله وبركاته سبحانه وتعالى